Ita-nia planu oin seluk, maibé Maromak ninia hakarak buat seluk. Tanba ne'e mak ohin ita simu ita-nia maluk, ita-nia oan, ita-nia kaben, ita-nia maun, ita-nia alin, ita-nia sobriñu, José Antonio, mai ho nia isin-mate mak ohin ita simu. Realidade hanesan ne'e mak ita hasoru, sira-ne'e ita konsidera hanesan erói, erói foun ba ita-nia nasaun. Erói ba dezenvolvimentu, sira-ne'e ita konsidera nu'udar erói ba ita-nia família, no mós ba ita-nia nasaun. Ita-nia esforsu hotu-hotu ita halo, mezmu ita dook iha Timor, maibé ita halo komunikasaun, kontaktu ho ita-nia adidu reprezenta ita-nia ema, SEFOPE nia liman-ain iha Koreia do Sul, maibé la konsege salva ninia vida, tanba dezastre ne'ebé nia hetan todan tebes. Ho ida-ne'e, SEFOPE nia responsabilidade oinsá atu halo koordenasaun ho ita-nia reprezentante iha Koreia, nune'e ita-nia maluk ne'e nia isin-mate bele mai to'o fali Timor, nune'e SEFOPE bele entrega ba família, hodi bele halo ninia prosesu fúnebre tuir ida-idak ninia kultura. Ne'ebé dala ida tan, ita sente lakon ita-nia erói ida, sira erói ba ita-nia nasaun. Atu hadi'a ekonomia, sira maka ajuda, apoiu, hodi hadi'a ekonomia husi família to'o ita-nia nasaun. Ne'ebé lori Exelénsia Sekretáriu Estadu nia naran, hato'o sentidu kondolénsia ba família, i tanba Exelénsia ohin labele marka prezensa, tanba iha servisu seluk balun iha rai-li'ur, i delega ami ekipa SEFOPE nafatin mai iha ne'e, hodi simu matebian, no mós entrega ba família. Informa mós ba família katak iha ninia sasán balun agora iha hela, trata hela. Ami rona dehan matebian nia tiun ida mós iha ne'ebá. Entaun iha nia sasán balun agora trata hela, apoiu husi adidu ho nia kolega sira. Depois mak sei haruka tuirmai. Ne'ebé, família karik iha sasán ruma lalika laran susar, to'o tempu sira sei haruka tuirmai iha família. No ida-ne'e maka husi ami, i dala ida tan, ho triste, triste boot, família SEFOPE entrega ofisialmente matebian José Antonio Rebelo da Silva ba família. Obrigadu barak.